wa sai bat hta e, anhte Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe e myit yu rai nna, dai kabu gara shiga hpe anhte jawm n-gun la saga ai re. Ndai bat hta gaw, dai hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni a hkam la lu ai akyu ra, anhte a asak hkrung lam gara hku hkrung sa wa na, ngu ai hpe matut nna anhte jawm n-gun la sa wa ga. Mungga npawt chyum daw gaw, Kolose hpung masha ni hpe shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw ji 1 kaw na 4 rai na re. Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw ji 1 kaw na 4 hpe npawt shatai nna, mungga hpe jawm n-gun la sa wa ga. Mungga ga baw hpe gaw, ntsa na arai ni hpe tam nga mu, ngu nna jaw da hku re. Ntsa na arai ni hpe tam nga mu, ngu nna jaw da hku re. Shawng nnan chyum mungga hpe shawng hti na nngai. Dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na, ntsa arai ni hpe atam nga mu. Ga ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu. Kaning rai nme law, nanhte si mat ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a asak gaw Hkristu hte rau Karai Kasang hta kyem da nga ai. Anhte a asak ngu ai Hkristu gaw dan pru wa ai shaloi e, anhte mung shi hte rau hpung shingkang hta dan pru na ra ga ai. Ndai Kolose daw kaba 3 daw ji 1 kaw na 4 hpe yu dat ai shaloi, lam kaba masum hpe anhte mu lu ga ai. Ndai kaw matsun lahkawng hpe mu lu ai, matsun ngu anhte galaw na lam. Dai hpe Jinghpaw ga hku gaw, mu, mu ngu ai ga si hpe mu lu ai, English hku gaw imperative ngu rai nga, galaw ra lam. Daw kaji 1 kaw e, ntsa arai ni hpe atam nga mu, ngu nna langai mu lu ai. Daw kaji 2 kaw e, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu, ngu ai langai bai mu i. Dai gaw galaw ra lam, hkan galaw ra lam matsun lahkawng rai nga ai. Dai kaw e, kaga lam ni mahkra gaw hpa majaw ndai matsun ndai lahkawng hpe anhte galaw ra ga ta, ngu ai hpe sang lang ai, hpa majaw ngu ai sang lang ai lam re ai. Dai majaw ndai kaw e yu dat ai shaloi ndai lam masum alawm nga ai. Dai shaloi gaw shawng nnan e, hpa majaw ntsa na arai ni hpe tam ra ga ta, ngu ai hpe shawng nnan myit yu ga. Daw kaji 1 kaw e, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu hte rau bai hkrung rawt ai, mani na bat hta Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe tsun ai. Dai shara kaw e, kasa Pawlu gaw, nanhte Hkristu hte rau bai hkrung rawt ai teng myit yang gaw, ngu nna tsun ai. A tsun mayu gaw, anhte kamsham ai ni gaw Hkristu hte rau hkrung rawt ai ni re, ngu ai lachyum rai nga. Ndai kaw e, lama na ngu na shingran ran ai lam n rai, kaja wa kamsham ai ni gaw Hkristu hte rau bai hkrung rawt ai ni re, dai majaw ngu ai lachyum rai nga mali ai. Daw kaji 3 hta, kaning rai nme law, nanhte si mat ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a asak gaw Hkristu hte rau Karai Kasang hta kyem da nga ai. Dai ni kamsham ai ni gaw Yesu Hkristu hte rau rau re ai. English hku gaw union with Christ. Yesu hte langai sha re. Yesu Hkristu wudang ntsa hta si ai shaloi, anhte rau si ai. Bai hkrung rawt ai shaloi mung rau rawt ai. Dai majaw ndai kasa Pawlu a laika hta e, in Christ, Hkristu hta ngu ai, with Christ, Yesu Hkristu hte rau ngu, dai ga si law law lang da. Lachyum gaw, anhte gaw Yesu Hkristu hte rau langai sha tai mat ai lachyum rai nga ai. Ning ngu ai shaloi gaw, Galoi wa ngai si a ta, galoi wa ngai hkrung a ta, ngu na lam nga. Dai gaw anhte hkumhkrang nan si mat ai, anhte hkumhkrang nan rawt ai ngu lachyum n re. Ndai gaw, Karai Kasang hku nna, anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e, Yesu Hkristu hte langai sha mu kau ai. Dai majaw nang gaw, anhte kamsham ai ni gaw, anhte asak gaw Hkristu hte rau Karai Kasang kyem da, Inglik hku gaw hidden ngu tsun ai, makoi da ngu tsun ai. Anhte makoi nga jang gaw lama ma shingga kau ai i. Ga shadawn ngai gaw ga laga hpang kaw makoi nga jang gaw ngai hpe n mu sai, ga laga hpe sha mu sai. Dai majaw anhte chye na hku ga shadawn jaw ga nga jang gaw, Yesu Hkristu a hpang kaw, Yesu Hkristu hte rau ngai gaw tsap bai lai a marang e, Karai Kasang yu dat ai shaloi gaw ngai hpe n mu sai, Yesu Hkristu hpe sha mu sai. Dai majaw Karai Kasang yu dat ai shaloi, ndai Nawdin hpe n mu sai, Yesu hpe sha. Dai majaw gaw Yesu hte rau langai sha rai mat sai, ndai hpe tsun nga. Dai majaw anhte gaw wudang ntsa hta Yesu Hkristu hte rau si hkam sai. Yubak mara matu, yubak mara hta anhte si sai. Shi hpe kamsham ai ni gaw ndai lachyum re. Ngu nna Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai shaloi mung, ngai bai hkrung rawt sai. Ndai gaw reality ngu, kaja wa Karai Kasang a man hta kaja wa byin ai lam re ai. Anhte kamsham ai ni sak hkrung lam ndai hku re ngu hpe tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni kamsham ai ni gaw yubak hta si na, yubak a shabrai hpe wa kau nna bai hkrung rawt sai. Hkrung rawt ai gaw Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai shaloi, mi na hte n bung sai. Chyoi pra ai, san seng ai, hpung shingkang rawng ai hkumhkrang hte hkrung rawt ai. Shakum hkan e lai lu ai, nan rai mat sai hkumhkrang. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, shing re hkumhkrang gaw rai n lu ga ai, rai timung, anhte gaw new life ngu sak hkrung lam ningnan anhte bai hkrung rawt ai ni rai ga ai. Ndai hpe anhte chye na hku kaga ga si hte tsun ga nga yang gaw, 2 Korinhtu daw ba 5 daw ji 17, ndai chyum daw anhte hte grau hkau ai i. Hkristu hta marai langai ngai rai nga teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, anhte mi na asak hkrung lam, gawng shingyan dingsa, Inglik hku gaw old life i, mi na yubak hkrai galaw ai, yubak hpe sha sharawng ai asak hkrung lam, dai lai mat sai, dai n nga sai, ningnan hpan da lam rai sai. Dai majaw Roma daw ba 8 daw ji 11 hta, dai hta kaga si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw, nanhte hta e rawng nga ai shi a Wenyi a lata hte nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai. Ning ngu shaloi, ataw ndai hkumhkrang gaw mi na hkumhkrang sha rai nga le, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hkalup hkam la hte ndai hkumhkrang gaw nan nan rai nga le, gara hku shai wa ta, nnan gara hku byin wa ta, ngu san na lam nga. Dai Roma laika daw ba 8 daw ji 11 gaw asan sha tsun nga, Yesu Hkristu hpe si ai kaw na bai hkrung sharawt la ai wa, Kawa Karai Kasang, hpa baw hte hkrung sharawt ai, Wenyi hte, Chyoi Pra Wenyi hte hkrung sharawt la ai lam tsun. Dai Yesu Hkristu hpe hkrung sharawt la ai Wenyi hpe anhte kaw mung bang ya nna, dai Wenyi gaw anhte a ndai si chye ai hkumhkrang gaw yubak galaw chye ai hkumhkrang hpe lani hte lani nnan, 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 nnan de na shabyin ai Chyoi Pra Wenyi bungli galaw nga ai. Ndai hpe tsun nga. Dai majaw, ndai hkumhkrang nan lani hte lani shai mat wa ai lachyum n re, asak hkrung lam, akyang lailen myit ai lam shai mat wa lam hpe tsun nga re ai. Dai majaw, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, ngu tsun lu ai lam gaw ndai re. Dai majaw gaw, ndai Kolose daw ba 3 daw ji 1 hta mung, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai hkrung rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu hte rau hkrung rawt ai, dai gaw asak hkrung lam ningnan hta hkawm sa ai Hkristan ni hpe tsun nga re. Dai majaw, anhte kamsham ai Hkristan ni gaw Yesu Hkristu hte rau wudang hta si ai ngu ai lachyum gaw, yubak hta si na, yubak hte hka mat sai, yubak a shabrai wa kau sai, dai ni kaw na gaw yubak kaw na lawt sai, yubak a dip da, yubak a up da kaw na lawt sai, yubak a up da dip da kaw na Hkristu a up ai, dip ai, Hkristu a tara hku na asak hkrung ai, Hkristu a asak hkrung lam ningnan de anhte hkawm sa ni rai saga ai, ngu na dai shawng nan sang lang ai lam rai nga. Ndai lam hpe chye na shaloi, ndai hku na asak hkrung lam ningnan hkam la sai kamsham ai ni gaw, gara hku na asak hkrung ra ta ngu ai matsun hpe tsun dan ai lam rai nga ai re. Dai majaw, anhte gaw Hkristu hte seng sai, asak hkrung lam ningnan hkawm sa sai ni re ai majaw gaw, ndai hku hkrung mu, ngu na tsun ai lam re. Dai ni anhte tinang nga shara, English hku gaw position, tinang a byin mat ai masa hta hkan na anhte a sak hkrung ai lam shai ai hku rai nga. Mungdan langai hte langai htawt jang, anhte hkan ra tara ni shai ai ga shadawn, anhte Myen mung kaw na shing n rai, Malaysia kaw na, America de sa wa shaloi, ndai mungdan a tara gaw, anhte sa wa ai mungdan a tara ni hte shai ai. Dai majaw, dai mungdan kaw na tara hku, dai mungdan a up hkang ai tara hku sa nga ra, kalang la anhte apartment langai hte langai htawt yang pyi naw, langai hte langai na tara ni n bung ai, rit kawp ni, regulation ni n bung ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw, yubak a npu e lup nga ai kaw na lawt ai, Hkristu a up hkang ai kata kaw rawng ai ni rai sai re ai majaw gaw, anhte a sak hkrung lam shai ra sai ngu nna tsun nga ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni hpe e ndai kaw hpa baw tsun da ta? Ntsa na arai ni hpe tam nga ra ai. Daw ji 1 hpe kalang bai hti na re. Dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na ntsa arai ni hpe a tam nga mu. Ndai gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ngu tsun ai. Karai Kasang hkra maga e dung ai ngu, Karai Kasang hte rau up hkang nga hpe tsun. Dai majaw, nambat langai gaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw, htaw lamu ntsa kaw na, sumsing tingnyang kaw na Yesu Hkristu gaw anhte hpe up hkang nga lam hpe myit dum shangun mayu lam rai nga ai. Dai majaw gaw, dai Hkristu up hkang ai shara hte seng ai ntsa na arai ni hpe tam nga mu. Dai gaw, ntsa na arai ngu ai shaloi, the things above, sumsing hte seng ai lam hpe tam na matu tsun nga ai. Lachyum gaw, dai ni anhte gaw ndai mungkan ga gaw asak hkrung nga ga ai. Mungkan masha ni hte rau asak hkrung nga ga ai. Rai timung, anhte myit dum ra ai gaw, anhte hpe kaja wa up ai gaw, htaw ntsa kaw na Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw, anhte tam ra gaw, Yesu Hkristu ra ai lam hpe tam na matu rai nga ai. Dai majaw, ndai kaw e, kasa Pawlu hku na Kolose hpung masha ni hpe ga si lahkawng hku na tsun ai. Nambat langai gaw, ntsa na arai ni hpe a tam nga mu. English hku gaw, "Set your heart on things above," ngu tsun ai. your heart, myit masin hte hkan tam na matu, anhte kraw lawang ndai heart ndai lawm ai. Daw ji 2 hta gaw, ga ntsa na arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai hpe myit manoi nga mu. Ndai ga ntsa kaw na arai ni hpe myit hkum manoi mu ta, ntsa de na lam hpe myit manoi mu. Inglik gaw, "Set your minds on things above." Oh, ntsa na lam hpe myit manoi, myit masin hte manoi na, mi na nambat langai gaw, hkan tam ai ngu gaw, anhte salum lawm ai, tsawra ai lam hpe tsun nga ai. Dai majaw, anhte a tsawra ai lam, anhte a myit ai lam mahkra gaw, ntsa na arai hpe myit na lam a tsun nga ai. Ning ngu shaloi, anhte tam ai ngu shaloi, Chyum laika hta e, masha gaw tinang hpa baw tam ai hpe yu nna, dai wa hpe mai dawdan ai, ngu na tsun nga. Mahte laika daw ba 6 daw kaji 31 kaw na 32 hta. Dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga na hkum tsang nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai, ndai gaw tam nga ma ai, tara maigan ni. Dai majaw, dai ni n kam n sham ai ni a sak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi gaw, da, shanhte hkan tam ai, shanhte desire, shanhte ra ai, shanhte a kraw kaw tsawra ai lam gaw hpa baw ta nga shaloi, sha na, lu sha, lu na, malu masha rai nga, bu hpun na, mungkan ga sutgan ni hpe nambat langai tawn na asak hkrung nga ma ai. Matut na, Mahte daw ba 6 daw kaji 31, 32 hpe hti ai shaloi, dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa chye nga ai. Dai hpe n hti yang gaw, e, sara anhte mung ra le, lusha ra, bu hpun palawng ra, hpa rai n tam na ta, ngu na ga san san na re. Nang gaw, Madu Yesu bai htai, dai yawng mayawng anhte ra ai gaw, Karai Kasang she chye law, anhte hpe bu hpun palawng ra na re, shi chye hpa majaw shi hpan da re. Anhte sha jang she hkrung na re, Karai Kasang chye, anhte hpe hpan da wa re. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Ndai kaw tsun ai, shawng hpang. Shawng tam ra ai lam gaw, shi a mungdan hte shi dinghpring ai lam. Ndai hte, ndai Kolose kaw tsun ai, bung ai, ntsa na arai, Yesu Hkristu dung nga ai, shara na, ntsa na arai ngu, ndai hpe tsun nga, Yesu Hkristu a up hkang ai, Yesu Hkristu hte seng ai gaw hpa baw ta, shi a mungdan, shi a dinghpring ai lam dai hpe tsun nga re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam gaw, nambat langai, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a dinghpring ai lam, ndai hpe shawng tam na, ndai rai nga ai. Dai shaloi e, maigan masha ni tam ai lu na, sha na, bu na, hpun na gaw, Karai Kasang anhte hpe kahtap jaw na re ai. Dai majaw, ndai gaw, jaw ai hku tam jang gaw, lahkawng yan lu na da, n jaw hku tam jang, langai sha lu na da, mungkan ga na sutgan sha tam jang, dai sha lu na. Rai timung, shi a mungdan hte shi dinghpring ai lam hpe shawng tam jang, mungkan ga na sutgan mung lu na, kahtap jaw na ngu na tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe yu shaloi, ntsa na arai ni hpe tam nga mu, ngu ai shaloi, ndai hpe tsun nga. Dai ni anhte mungkan ga kaw asak hkrung ai. Re ai mungkan ga hta ra lam hpe anhte tam ga ai, amu galaw ga ai, gumhpraw tam ga ai, kashu kasha ni hpe anhte bau ga ai, dinghku alit hpe anhte gun hpai ga ai. Ma ni mung ma ni lit, ramma ni mung ramma ni lit. Rai timung, anhte galoi mung myit dum ra gaw, anhte hpe up ai wa, anhte hpe madu ai wa, htaw sumsing tingnyang hta dung na dai ni anhte hpe yu nga. Dai majaw, anhte galoi mung nambat langai myit ra lam gaw, dai wa myit pyaw ai lam, dai wa ra shawng ai lam hpe galoi mung galaw nga na ndai gaw, nambat langai re ai. Dai ni, Mungdan langai up hkang ai ngu shaloi, ga shadawn anhte America hku tsun ga nga yang, dai ni President Donald Trump hpe anhte shani shanu shana n mu ga ai, anhte n mu ga ni grau law ga ai. Rai timung, shi matsun ai hpe anhte hkam la ga ai. Ya hte shi woi bawng nna anhte COVID-19 a ten hta e karum gumhpraw jaw na nga jang anhte kaw du wa ai. Anhte nkau mi grai chyeju shakawn taw nga, Aba Trump she nga hkra hkra ai. Yu, shi hpe anhte n hkrum ga ai, rai timung, shi up nga ngu hpe anhte chye ai. Dai majaw matsun, shi a matsun kata gaw anhte mungdan masha ni asak hkrung rai. Dai zawn zawn rai nga, dai ni anhte Yesu Hkristu anhte hpe up nga ai, anhte hkawhkam, anhte asak madu gaw shi re ai ngu na, shi hpe myit dum nna anhte asak hkrung jang, anhte asak hkrung lam gaw shi ra ai hku anhte hkrung wa ai. Dai majaw, nampat langai, anhte myit manoi na lam gaw htaw ntsa na lam re ai da, ndai mungkan ga na lam n re ai. Dai ni shinggyim masha gaw ndai lahkawng grai shai ai. Roma laika daw ba 8, daw ji 5 kaw na 6 hti ai shaloi mung, kaning rai nme law, shinggyim hkum shan myit hkan ai ni gaw, hkum shan hte seng ai arai ni hpe myit nga ma ai da, ndai. Anhte hkum shan hpa baw ra, ngai hpa baw ra, ndai hkum shan ndai hpa baw hpyi ai, ngai hpa baw kam ai, Karai Kasang ra ai lam, Yesu ra ai lam hpe n re sha, ngai hpa baw ra ai lam hpe sha myit na asak hkrung jang gaw, dai hkum shan hte seng ai arai ai ni hpe sha myit ai. Wenyi hkan ai ni mahtang gaw, wenyi a lam myit nga ma ai. Wenyi, Chyoi pra Wenyi anhte kaw shanu nga, dai Wenyi hpe madat mara na anhte asak hkrung jang gaw, Wenyi hte seng ai, Wenyi hte seng ai ngu gaw, Karai Kasang ra ai lam, mungga hte bung pre ai, dai hpe myit na re. Hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai, jahtum e ndai hkum shan a ra ai lam gade lu tim, jahtum dai gaw ngarai de sa lam rai, si mat ai lam rai. Wenyi a myit chyawm gaw hkrung ai lam hte ngwipyaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai mungkan ga hta e, kalang lang anhte hkum shan hte seng ai arung arai ni lu jang, grai myit pyaw ga ai, grai kabu ga ai, tim dum na gaw, dai gaw si ai lam hpe shabyin ai lam re ai da, Wenyi a lam chyawm gaw, hkrung ai lam hte ngwipyaw ai lam shabyin ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam, Yesu hte rau bai hkrung rawt sai ngu ai ni a asak hkrung lam gaw, ntsa na arai, Wenyi hte seng ai arai hpe, anhte nampat langai tawn na, dai hku na anhte asak hkrung na ndai ahkyak ga ai. Dai ni kalang la anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta ndai hpe n chye na la? Ya ndai Kolose hpung masha ni kaw mung, Hkristan gaw tai sai, gara hku asak hkrung na ngu hpe shanhte asan sha n chye na. Dai gaw sara masu ni e sharin anya jashuk re mung grai naw nga. Moi na ni gaw, the English ga hku heresy ngu ai, Chyum laika kaw n rawng ai, Chyum laika hte n bung n pre ai hku, mungga gaw re rai tim, dai hpe n re ai hku, sharin jashut ai ni hpe heresy ngu ai re. Dai gaw, anhte sadi ra lam re. Ya ndai Kolose kaw kaning re heresy ni nga ta nga shaloi, dai Gnosticism ngu ai Greek philosophy kaw na sa wa, dai hkum shan hte wenyi gaw kaga ga re. Ndai hkum shan ngu ndai gaw maza mala, matsat shapat awu asin re, wenyi chyu sha chyoi pra. Dai majaw ndai hkumhkrang hpe gara hku galaw na ta ngu shaloi, lam lahkawng hku sharin ai hku rai. Langai mi gaw, ndai hpung mi gaw, ndai hkum shan ndai hpe gaw, n hkru n kaja re ai majaw gaw, ndai hpe aking hkang ra, gade ram hkang ra ta, hpa hpe mung i, n lu n sha, manu maka hkumhkrang ndai hpyi ai mahkra hpe shagawm kau shi hpe zingri na, sha ni hte gam amyu myu. Dai majaw ndai Kolose daw ba 2 daw ji 20 kaw, 21 kaw hti yu shaloi, hkum jum, hkum chyim, hkum hkra myit nga nna mungkan ga e naw pra nga ai zawn, hpa rai naw madat mara nga myit ta? Ya ndai daw ji 20 kaw na hti yang rau chye na, Ya Hkristu hte rau mungkan ga na hkang ai tara hta nna nanhte si mat teng nga myit yang gaw, masha htet da ai ga hte, sharin shaga ai ga hte maren, hkum jum, hkum chyim, hkum hkra myit, nga na mungkan ga e naw pra nga ai zawn, hpa rai naw madat mara nga myit ta? Ya ndai gaw, Kolose hpung masha nkau mi gaw, masha ni e mungga zawn zawn nga na sharin jashuk ai, hkum sha hkum chyim, tara hpe hkan shakut nna, chyoi pra hkra ndai hkumhkrang hpe galaw ai. Mala shala, sha mayu pyi n sha hkra, tinang a ndai mungkan ga na, tinang a lit ni hpe kau tawn da hkra, dai ni makam masham nkau mi gaw dai hku re i, Hkristan kaw mung lawm ai, dinghku la gaw dinghku la amu lit n la ra sha kamsham shangun ai, dinghku num gaw dinghku num lit hpe n mai la, ndai, dai ni gaw mungkan ga na lam she re, dinghku hpe bau ai gaw, n hkrak ai, amyu myu, ladu shalai, makam masham lam hta shagyip shagyeng rai na i, Yesu Hkristu shalawt ai ngu pyi n mai hkam sha mat ga i, lusha, dai n mai sha, dai n mai sha, dai n mai sha, amyu myu machyi tim tsi pyi n mai sha, ladu shalai gyip gyeng ai hku na sharin achyin ai lam, ndai anhte sadi ra lam re. Maga mi hta, ndai ni hta, ndai ni hte shai ai lam lahkawng ngu na gaw, ndai hkum shan gaw awu asin re ta, ndai hkum shan chye galaw gaw yubak sha re. Nang gade mi hkang hkang, Myen hkuwang mahtu ba bu, lachyum n pru ai. Dai majaw gaw, ahkyak ai gaw, na wenyi hpe nang makawp maga na, na makam masham hpe makawp, hkumhkrang ndai kam ai hku pyaw nga u ga, kam ai hku za nga u ga. Dai majaw, ndai hkumhkrang gaw nang gade shakut tim, shi kaja wa baw n re. Dai majaw gaw, n se, n sa, lu lai sha lai, hpa galaw tim hpa n ra, ahkyak gaw Yesu hpe kamsham ai myit n tat kau jang rai sai, htani htana asak lu sa na re. Ndai hpe hti shaloi ngai hpa baw dum ma ta? Tsa ya langai mi, tsa nang be hkawm nna, Yesu hpe kam jang ram sai. Ndai lachyum rai nga, ndai ni a tsun ai hpe shi mahkawn hte shi a asak hkrung lam madun nga, tsa mi nang nang Yesu hpe kam jang rai sai, hpa mi byin byin. Kalang lang anhte hpung masha ni gaw ning nga kam nna, sak hkrung ai ni hpe na hkrup ai shaloi ngai grai kajawng ai i? Sara ngai hpa mi galaw law Yesu hpe kam jang gaw, hkye la hkrum sai n re i? Dai ning nga na Kolose hpung masha ni hpe amyu myu sharin jashuk ai majaw, ndai lahkawng hta Kolose hpung masha ni gaw bri daw nga ai hku rai nga. Yesu hpe gaw kam sai law, gara hku wa asak hkrung na, ndai ni tsun ai hku sha mayu pyi n sha hkra hkra galaw na i? Shing rai, ndai ni tsun ai hku yau sai ngu dat da na i? Ndai ga san re. Dai majaw gaw, kasa Pawlu hku na gaw, ndai Kolose daw ba 3 npu de daw kaji 5 kaw na matut hti wa shaloi gaw, san sha sang lang dan ai. Anhte gaw Yesu Hkristu a up hkang ai npu hta asak hkrung nna, sak hkrung lam ningnan kaw hkawm sa nga ni rai sai majaw gaw, dai dinghta ga na arai ngu ai ni, dinghta ga na arawn asam ni, akyang lailen ni hte anhte hte n seng sai law. Dai hpe chye na ga, ndai daw kaji 5 kaw na hti na re, Kolose daw ba 3 daw kaji 5. Dai re ai majaw, hpye ai amu, awu asin re ai amu, ngang kayut ai, n hkru n hkra re ai, marin marit ai, bawng ngu sumla nawku ai, rai nga ai, nammak lawhpa ngu ai, ga ntsa na nanhte a daw shan ni hpe sat kau mu, mi tsun ai ga ntsa ngu. Ga ntsa na arai ngu, ndai re, da, ndai ni gaw hpye ai amu, n se n sa re ai amu, awu asin re, ngang kayut ai hkum shan a i, n hkru n hkra re, marin marit ai, gawng ngu sumla nawku ngu ai, nammak lawhpa. Dai rai nga, dai ni, Hkristan ni ndai sadi ra, nammak lawhpa, ladu shalai mungkan ga sutgan hpe lawhpa, Karai Kasang hpe pyi she malap kau hkra hkra. Ndai ni hpe ga ntsa na arai ngu tsun. Hpa baw galaw ra ta, sat kau mu, da i. Tsun mayu gaw, chek kawp, tawn kau na, sat kau mu. Sara kaba John Owen, hpa baw tsun a ta, "Kill the sin or it will kill you," nga gaw. Yubak hpe nang sat kau yang sat kau, dai jang yubak dai nang hpe sat kau na ra. Dai ni ndai kaw tsun ai lam mahkra gaw, anhte kamsham ai ni sak hkrung lam kaw na chek kawp, sat kau ra lam re ai. Ndai kaw e, myit shang sha hpa langai gaw, npu e hti shaloi sat kau ra n re shai, raw kau ra lam ngu na mung, ga si lahkawng nga. Daw ji 6 kaw na bai hti shaloi, dai hte a majaw Karai Kasang a pawt sindawng ai gaw du ra ai da. Dai hte hta nanhte shawng e naw hkrung nga ai shaloi e, dai hta e nanhte hkawm nga myit dai. Mi tsun ai sat kau ra yubak mara, dai kaw anhte rai n galai shai shi ai sak hkrung lam hta, dai hku hkawm lai wa sai ni rai ga ai. Dai majaw, dai ni n kam n sham shi ai ni, Yesu hpe rai n hkap la shi ni gaw, ndai hta naw pyaw nga ni re. Dai ni anhte kamsham sai ni gaw, dai hku mi galaw ga dam tim, dai hpe tawn kau sai ni, dai hpe sat kau sai ni re ai. Daw ji 8 hta, ya chyawm gaw, ndai nlang hte hte mi na tsun ai, masin pawt ai, n yun bu ai, n hkru n hkra ai, shatan hkan ai hte, ga ginhka hte hpe nanhte a n-gup na yeng kau mu, ndai gaw sat kau na jam gaw ne, yeng kau mu, seng kau mu, koi kau mu. Ngai myit yu ai, ndai gaw, hpa majaw ndai hpe sat kau mu n nga ta nga. Anhte Hkristan ni gaw rai tim, ndai ni gaw, la pru wa wa re hku ra nga, tsep kawp tawn kau na matu loi yak ai, ga shaloi masin pawt ai, n yun bu ai, n hkru n hkra, shatan n hkan ai, ga ginhka yeng kau ra gaw jaw, rai timung, kalang lang, wora daram gaw n re lam, anhte koi n lu ai zawn re i, shatan hkrup dat ai zawn re ni, naw nga hpe dum lu i. Jahku, shada da masu magaw ga hkum tsun myit, kaning rai nme law, dai gawng shingyan dingsa hte tinang a arawn alai hpe nanhte raw kau myit dai rai nna, ya mi tsun ai, ga ntsa na arai ni hte dai ni gaw, anhte hte n seng ai. Anhte dai kaw na lawt sai ni re, rai timung, Chyum laika kaw tsun ai hku i, anhte dai mayam a npu hte bai ahkang ahkang rai nna, n shatan ai lu nga sai, n masu ai lu nga sai, n pawt ai lu nga sai, rai timung, myit shanang wa na ndai hkum shan myit bai pru wa jang, dai ni bai pru wa, raw kau mu, dai ni anhte palawng raw kau sai, dai ni ngai ndai kuk hpun taw nga jang, sha naw din hpe yung ndai kuk hte rau mu rai nga, tim ndai raw kau jang gaw ngai hte n seng mat sai. Dai majaw ndai hpe tsun nga ai. Dai gaw gawng shingyan dingsa na amu re da. Daw ji 10 hta, hpan tawn da ai wa hkrang bung sumla hte maren rai nga ai, chye chyang ai lam hta ningnan tai wa ai, gawng shingyan ningnan hpe nanhte dagraw nga myit. Dai ni anhte Hkristan ni gaw gawng shingyan nnan, ndai palawng n tsawm sai, pe sai, dai majaw raw na palawng nnan bai hpun jang, ngai asan rai ma. Dai zawn zawn, kyang lai leng ningnan hpe dagraw na, chye chyang ai lam ningnan hpe dagraw la na lam re ai. Ya, ndai hpe hti dat ai shaloi gaw, ga ntsa na arai hte htaw ntsa de na arai hpa baw re ngu hpe anhte chye na wa sai. Ga ntsa na ngu gaw, yubak hkum shan na myit ai lam hpe galaw lam rai nga ma li ai. Ning ngu shaloi ntsa na arai ni gaw hpa baw ni wa rai ta ngu hpe matut hti ai shaloi, daw kaji 10 kaw na 17 laman grai law hkra rawng ai, ngai nkau mi hpe sha kapawk hti na re ai. Daw kaji 12 kaw na hti na re. Dai re ai majaw, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra nna tsawra hkrum ai ni zawn, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai dagraw nga nna, ndai ni hpe dagraw la mu. Matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai, ndai ni hpe mahtang dagraw la mu. Ndai gaw chye chyang ai ningnan, mi n chye galaw tim, ya Hkristan byin ai shaloi chye galaw wa ra ai baw re ai. 13 hta, shada da hkam mana ai hte, mara langai ngai nga yang gaw, shada da raw dat kau hkat nga mu. Shada da hkam mana ai, mara raw hkat ai. Dai nlang hte a ntsa e, daw 14 hta, hkum tsup re ai makyit sumri ngu ai tsawra myit hpe kahtap hpun nga mu. Tsawra myit hpe bai kahtap. Dai ni ma ni hpe sharin jang, ndai grai hkrak na zawn nga i, palawng kaw mi na, dai O Nature ngu ai masha dingsa kaw rawng ai akyang lailen hpe nang kaw yawng chywi shakap da nna, palawng jahpun da, kai dai ya raw kau manu, ndai ya tsun ai ni hpe palawng kaw bai chywi shakap, ndai bai hpun la mu. Dai kaw tsawra myit ngu ai palawng bai la na bai kahtap hpun, grai sang lang loi na zawn nga rai nga. Ndai kaw, grai chye na hkra kasa Pawlu hku na a tsun dan nga ai. Ndai hpe hti dat ai shaloi gaw, Galati laika kaw rawng ai wenyi a asi hte wa bung ai hpe a mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai shara kaw e tsun mayu gaw, dai ni anhte Hkristu hpe kaja wa kamsham nna, shi hte rau si, shi hte bai hkrung rawt sai ngu ai ni a asak hkrung lam gaw, ndai ntsa na arai ngu ya tsun ai, wenyi hte seng ai, wenyi a asi ngu ai, mai kaja kyang lailen hpe dagraw la na asak hkrung hkawm sa na, ndai rai nga mali ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Yesu Hkristu hkrung rawt sai ngu nna ndau ai hte n ram nga, dai kabu gara shiga re. Rai tim, dai ni dai hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai anhte sak hkrung lam, kaja wa sak hkrung lam ningnan hta hkrung rawt na, dai mung ahkyak nga ai re. Ndai hkrung rawt ai ngu shaloi, anhte sak hkrung lam ningnan Yesu hte rau hkrung rawt ai ngu shaloi gaw, anhte gaw yubak sha chye galaw ai, yubak sha chye myit ai mi na akyang lailen dingsha, masha dingsa hpe tawn kau da nna, masha ningnan a arawn asam hpe dagraw la nna, ningnan tai. Dai gaw dai ni anhte Hkristan sak hkrung lam hta hkrung rawt ai lam rai sai. Dai gaw sak hkrung lam ningnan rai sai. Dai majaw, ndai hpe e, ntsa na arai ni hpe e, tam nga ga, ngu nna kasa Pawlu hku na tsun nga ai hte maren, tsawra ai hpung masha ji nban yawng hte, anhte mung, mungkan ga hta asak hkrung ai mungkan ga na masha ni hte rau hkrung ai, ndai mungkan ga hta ra ai lam hpe hkan tam let asak hkrung nga ga rai timung, anhte galoi mung dum nga na gaw, anhte madat mara ai, anhte daw jau nga ai, anhte kamhpa nga ai lam mahkra gaw, htaw sumsing tingnyang hta dung nga Yesu Hkristu hpe she re, shi ra ai hkum hta anhte asak hkrung ai ni rai ga ai. Shi hte rau lani mi anhte dan pru na ni rai ga ai. Shi hte rau hpung shingkang hta dan pru na ni, lani mi anhte pandung gaw htaw de she rai ga ai. Shi ra ai lam hpe shadit ai ni she rai ga ai. Dai majaw, ntsa na arai ni hte she seng ai ni rai ga ai, ngu ai ndai hpe galoi mung myit dum nna, shani shagu na asak hkrung lam hta malap wa sai nga jang, htaw sumsing tingnyang hta dung nga Yesu Hkristu hpe myit dum nna, ngai gaw ndai mungkan ga na arai ni hpe tam na wa n re ai. Shi a mungdan hte shi dinghpring ai lam hpe tam let, shara magup hta sakse kaja tai na wa she re, tai na jan she re, ngu ai hpe myit dum nna, shani shagu ntsa na arai ni hpe tam na mahtang asak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu nna yawng hpe ndai lam ni hte n-gun jaw dat ai law.